ТӀаккха хӀинца вайн оха рогӀехь даьхьна и вистхила везаш верг нохчийн къоман пачхьалкхан Ичкерин премьер-министран хьалхара наиб Султыханов Ӏелим-паша дош ма дуккха дала. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Шадерш марша догӀу. Дуьххьалера вступительная часть ду, вай къамел, и дӀабуьйлуш массара довзийтинарг, Идрисара шаьш бина болу бовзийтина. Ткъа со иштта дукха чӀогӀа къамел деш иштта вац со, цундела. Ӏа ца хазон, чӀогӀа вац ца. Иштта хьал ду, юха, ша хӀара болх боккху. Цхьана тобано, цхьана тобанашкара, цул хьалхара тобанашкара вайн ма-хаъара, 2007-гӀачу шарахь дуьйна дахь вайн юкъахь цхьа декъанаш хуьлучул тӀаьхьа цхьа къаьстина баккхий декъанаш хир ду вай, хӀокху къийсамехь лаьтташ болу тобанашна юкъахь екъа а елла, цхьацца белхаш дӀабуьйлабеллачул тӀаьхьа дукха нах шайн цӀараш кхулланий, тӀаккха шаьш-шаьш цхьа барт йоьхуш, вай цхьалло хир яцара теша бохуш, иштта хьадаьхкина ду-кх вай дан. ТӀаккха 2014-гӀачу шарахь дуьйна дахь цхьа тоба дина лела, тӀаккха Жамбулат хьалха а волуш, барт маршо аьлла, кхоллар а лелла, иштта дагах а вай, хьакхетта, иштта Бельгехь дуьххьара. Ялх шо сов хан ю иза, иштта шаьш цхьа Ӏалашо яра шайн чӀогӀа дика а ду, вай реза а ду иза балхана аьлла, масала, Ахьмадса, куьйгалхо хиларе терра, иштта довза а довзийтина, болх бара иза йоху ялх шарахь, хӀинца тохкалера шо чекхдаллалц, хӀинца хӀара шо ду, тохкалера шо чекхдаллалц, цара, церан хӀун нисделла, церан эцу тӀехь иза вайн хууш ду массарна а, ду хьуна, цхьацца бахьанаш долуш, цхьацца цара юкъадуьллуш долу хӀуманаш бахьана долуш ду хьуна, масала, вай цкъа, шозза цара цхьана хӀокху даьхка чу дара, вукхунах хӀун дара аьлча, масала, вай правительство цӀарах долуш долу нах вай церан гуламашка дахана дацара, и ца дахара вай довзийтина а дара. ТӀаккха даимна цара царна цхьа юкъахь нах болуш делахь, вуьшта заьӀнаш даимна хилла а ю, скайп делахь, телефон делахь, оха дукха къамелаш ду. И бахьана хӀун ду? И легитимность правительства олуш долу, и хӀума дуй цара хьалха даккхар бахьана долуш, цунна тӀе вай цхьалло, вай цхьанна метте догӀур долуш дац. И легитимность правительства, легитимность вай пачхьалкхан бух бу тӀекхуьйдур дуй, эцунна царна долуш долу хӀума вай цхьанна терра тӀехьа, цхьанна экъан тӀехьа, иза тӀе а деана, вахьа а диллина, и къастор долуш дац, и къаста ца деш, и шеконаш дуьллуш, и къастахь волавелча, и шеконаш дуьллуш санна нисло иза, и ца деш вай дуьххьара тӀом тӀе а лаьцна, 94-й годехь дуьйна дахь вай къомо, вай куьйгалхоша, ЖовхӀар хьалха а волуш, хьадаьхкина нах ма дуй вай. ТӀаккха я и цкъа вай дийцича а дац цхьанна меттехь ду, вай хьалха куьйгалхоша ца дийцина, ваьш а ду хьуна, тӀаккха и доцург кхидолу къамелана вай даимна, вай къамел дан, вай къасто кийча ду вай даимна, муьлхха тобанара нах белахь, шаьш белахь, вай хаийтина а ду, дӀа а дахана, тӀе а даьхкина. Юха эцу наха ду хьуна беш долу балха, и дукха гена а баьлли дела, и дукха чӀогӀа ойхьоз а даьлла, вайн юкъахь лаьтташ долу хьал, питане а даьлла, зуламе а даьлла, цхьа дийцаре а даьлла, дуй, иштта массо а агӀор кегаре хиллачул тӀаьхьа, цхьа шо хьалха, 31 декабрь дарий, со хӀинца тхайн дагах а долу делахь, хӀун дийр дара теша, вай массеран а цхьа юкъара хӀума дуй, хӀинца масала, барт маршо бохуш волу цхьана тобанах доьзнар делахьара, ша хӀума дара иза. Иза цхьа тоба бан яц, хӀинца юха керла юкъаяьккхина ю бохуш йолу цара шайн национальная ассамблея. Уьш цхьаъ бай бацахьара, ша хӀума дара ду хьуна, вай я воккха чохь Ӏаш дуккханца кӀентий бу, кхац векалш бу, вай тӀаккха бохкуьйтур бу аьлла шера, цхьацца ца нисделла меттигаш юха вайн дуй, дехьа, хӀорда дехьа цхьацца меттигашкара. Амма хӀара вайн юкъахь долуш долу хьал, вайн хаа дезаш дерг хӀун ду, вежарий? ХӀара болх а дуй хьуна, ХӀара Ахьмад Закаев куьйгалла хӀоттачахьана дуьйна дӀаболабелла ма баций. ХӀара вайн тесна долу питана-м, хӀокхунна-м шен бух дукха генара хьалхе дуьйна дӀа бора, вайн мукъ тӀедалийна ду. ХӀокху чохь Ӏаш хуьлий, цхьаъ вайх декъашхо вац хӀокху питана дуй вайн тахана юкъахь. ХӀара питана вайн долочу хенахь, и долош иза бух тӀехь лаьттинчарах вай цхьа а вац, вай, вайна хьакхаьчна ду хӀара массарна а дуй хьуна, лаахь а, ца лаахь а, но вайх бахьана даьлла хилла дац хӀара. Вай декъашхо, вайна хьакхаьчна, вай хӀокху тӀедалийна ду, хӀокху балхана ду. И хаа а хууш, вайна юкъахь долуш долу хьал муха ду хууш, хьалха заманашкахь дуьйна дӀа, хӀокхунна цхьа лаха ца деза вай, цхьа болх бан ца беза вай. И цхьана тобано ялх шарахь барт бошъеш бохуш, цхьанний хӀуманна тӀе а ца богӀуш, хӀокхунах шайн политика а йина хьадохьуш, цхьа хӀума ду вайн, тӀехула даьллиг массарна довза а довзара иза ду хьуна, тӀаккха уьш боцуш ма-аллара, шорта нах ма ду вай. Шорта ца кхетамаш хилар бахьана долуш, цхьацца нах шен-шен, эцу метте Украинехь белахь, Турцехь белахь, кхечанхьа белахь, хӀокху Швецехь, Норвегехь белахь, вай накъостий долуш ду, вай вовший ду хьуна, шадерриш вовший ду. Юьхьций, юьхь дуьхьал кхаьчна, хаза ойхьаза ду хьуна, юьхь-сибаш йолуш ду, хаза кӀай, вовший хьажа йиш йолуш, накъостий ма ду вай ду. И вай долуш я, амма хӀокху коьрта хӀуманна тӀехь вай къоман хьабохуш, ца кхетамаш боцуш, хьадогӀуш ду вай болуш я. Иштта цхьа и вайн юкъадоьллина долу и питана дуй, вай мостагӀчун. Иза хьа а лаьцна, гӀарбча цу тӀе а ховшийна, да, дӀадоьлхуш вай. Мел дӀадаха деза вай аьлла, цунна ойла а йина, делахь, хӀара къано кхеташо яра ду. Вай ворхӀе дайшкахь дина дац цхьа. АгӀу бен цхьа некъ бу-кх вайн, дайша битина некъ бу-кх хӀара вайн ду. Вайн мехкан кхел ю, тӀаккха къаной бу вай ду хьуна, вай цхьа Ӏадатца, гӀиллакх-гӀуллакхца, вай менталитетца, хӀинццалца вай дайша лелийна долу некъаца. ТӀаккха динца, кхечу хӀуманца вай декъаделла дуй хаьа вайна. И декъадаларш вай мел лаьттар ду, вай Маьхьди валлалц, Дела реза хуьлда цунна, лаьттар долуш хьал дуй хаьа вайна. Вай эцу тӀехь таханлерчу дийнахь, вай и дийца дуьйладахь, вайн цкъа а цхьа хир йолуш яц. Амма вай цхьана хӀуманна тӀехь, вай нохчалла тӀехь, дуьйна тӀедахка меттиг вай дайша Ӏадат, гӀиллакх-гӀуллакх царна битина бу вай. Цундела иштта хӀара хила а хилча, Ахьмад Дакудаев хьалха а волуш ду хьуна, хӀара нах хилча, хӀара къаной хилча, цаьрга дӀа а кховдийна ду хьуна, цаьрга цхьаъ далур дацара теша аьлла, цхьа шо хьалха вай хӀокхаьрга ду хьуна, и болх дӀакховдий, хӀокхара и тӀе а лецара. Юха ду хьуна цара ма-аллара Идрис, ма-аллара юха Идрисина, хӀара юкъара вай стаг волун дела, вовшах волун дела, хӀокхунна тешам дӀа а белла, хӀокхо Дела шен дуьхьа тӀе а лаьцна, иштта хьабеана болх бора ду хьуна таханлерчу дийнахь. ХӀинца, алхьамдулиллахӀ, хӀара хӀокху чохь хӀинца таханлерчу дийнахь дерг а, хӀокху тӀаьххьарлерчу шерашкахь вай ца нисделлиг ду хӀара дуй, хӀинца, масала, хӀокху 12, 13 шарахь хӀара вайна иштта цхьа дӀай-сай озийна лаьтташ, хӀинца, масала, хӀокху чохь цхьацца векалш бу, шаьш тобанашкара хьалхабовлуш бу, накъостий бу. АлхьамдулиллахӀ, тӀаккха хӀара хаза нехан санна чӀогӀа йоккха гӀулч ю вай, хӀокху балха царна хьалха йоккхуш ерг а, вай цхьалхонна тӀе, цхьана хӀуманна тӀе а, Дала тӀаьхье беркате йойла. Амин. ТӀаккха вай а хӀинца цхьа бен болу болх а цхьа дика ву, цхьана шина дийнахь а ваххахь, паргӀат вай болх бан меттиг а ю вайн ду хьуна, хаза дика бина кечам бу бухара вай вежарш ду хьуна. ТӀаккха Дала меле дуьллийла массарна а. ТӀаккха цундела иштта паргӀат вай дистхила, дош ала йиш а ю вай ду хьуна. ХӀинца ас сайн къамелехь цхьа кечбина, вай лелаш болу ши мотт болун дела ду, хӀинца нохчийн маттахь сайн язъяр со говза вац. ТӀаккха аса вай пачхьалкхе доьзна долу, цхьацца долу хӀуманца вайн само еш, вай хьабеана болу некъаца хӀара цхьа жимма болх бу, тхайн балха юкъехь, тхай оха кечам бечу хенахь, Ахьмадса кхин шен къамелехь, масала, хӀокхо вайн юкъахь лаьтташ долу хьал, иза тобанашна юкъахь долу хьал, и муха хӀинццалца хӀокху 10, хӀокху 12, 13 шо герга хан ма ю яра, хӀокху ала а ца олуш. Масала, Ахьмадна, хӀокху хӀара куьйгалла волуш, правительство бохуш ду, тхуна а ду хьуна. И шадолу хӀуманна таханлерчу дийнахь кхуза хьабаьхкинчу болчу нахе массеран а ду хьуна, муьлхха хаттар делахь а, хӀокху юкъахь вай нисделлиг а, хӀоттаделлиг а хӀокху шерашкахь ду хьуна, вай юьхь-дуьхьал хьа хатта йиш а хир ю, аьтто а хир бу. ТӀаккха цунна тхай дала, алхьамдулиллахӀ, тхай хьалха дала жоп а долуш, дало далил а долуш, хӀунда дина, муха дина, хӀун нисделла, хӀун ца нисделла, даьлла долу гӀалат делахь а, цунна къера а хир долуш дуй. Масала, гӀалат ца долуш вайна юкъара цхьа а хилийла дац дуьйна. Амма цунна бух, и хӀун бахьанца дара, и шадерг вахьа а дилла, боккха а хьадаьхкина ду тхо. Дала мукъалахь, Дела шен дуьхьа дуьйна, тӀаккха цундела и цхьа-ши тобанера нах ца баьхкинера аьлла, вуьшта бацара аьлла, вай болх хӀокхунах хаза буьззина дӀабуьйцуш болх бу аьлла. Цунах цхьа а шеко яц дуьйна, хӀунда аьлча хӀокху чохь гулбелла вежарий дуьйна, баккъала а хӀокху балхана а, вай пачхьалкхана а, къомана а дуьйна са а гатдеш, шайн синош хӀинццалц а кхоийна а боцуш, я кхидӀа кхоор долуш боцуш нах бу аьлла вай теш ду дуьйна, иншааллахӀ. Дала тӀаьхье беркате йойла, тӀаккха аса хӀинца цхьа жиммала, иштта, сайн доккха дош эли аса, хӀинца вай дуьххьалера вай дакъа, хӀинца делкъалц хила долу, цхьа вступительный эр ду-кх вай. Иштта дӀабаьхьара вай, хиллиг, леллиг, хӀара гуламца муха нисделара Идрисара шайн довза а довзийша, кхиболу накъосташа цхьа шина хаттарна жоп далар нисдели. Амма хӀинца иштта вай хӀара болх иштта хӀинца коьрта дакъанаш тӀера дуьйна дӀаболор бу-кх вай, иншааллахӀ, шен хуьлуш, вистхуьлуш, шен вист а хуьлуш, тӀаккха хаттар делахь хаттарна, ткъа юкъара шеца низамца а, Идрисара хӀоттийна долу а дуьйна, дӀагӀур бу-кх вай, Дала мукъалахь дуьйна. ТӀаккха иштта шу къурбанца а, оьрсийн маттахь а, аса иштта жиммал вайна самуеш, дагадоуьйтуш дӀайоьшур яра. بسم الله الرحمن الرحيم. Сан къамелехь положени тӀелаьцна ю, измененеш царна аьлла, хьахийра иза, тӀаккха вай довзуьйтур долуш ду, тӀаккха Бадрудин кхин ву тӀетуху. Ма-аллара, хӀара низам 2002 года хӀокху тӀера вай довла а доцуш, вай кхайкхий, вай официально лаьтташ дуй, вай тӀехь лаьтташ дуй, хилар царна бай, вай 2007 года дуьйна дахьа, и вай довза а довзуш, и майдан доккхуш, иштта хьабаьхкина ма ду, цхьа и вайн эшаме хир дарий, и дацарий бохуш ду, масала, дуьнен. Ас вообще дополнительно хаттар хи тешам хир ду, вайн цхьа зен хир дац цунах, вай цхьа лелахор ген зизайтахь боху дара. Кхета со, аса диццалц хьама даьхкиний цу тӀехь. Диццалц даьхкина, 2016, 17 ГКО Маджлис чуьра метта а хӀоттийна. ТӀаккха вай хӀинца ГКГ йина цунах, вай хьоле хьаьжна, цундела вайн цхьа а эшам болуш хили, хӀинццалц хӀара хьабеана бу. Балха царна вай низам, вай пачхьалкхийн низам царна долуш долу хӀума, хӀокху дуьненна хьалха цхьаммин хӀума ма дац. Вай хӀума ма ду. ХӀокхаьрца йолчу. Сан цхьа вай кхоьчу стаг вуй те, шуна Конституцию 91 ю, ну, то есть вай кхоьчу цхьа вуй те вообще? Вай кхоьчу, вай Конституцию тӀехь дуйла хууш а бу. Вай встреча, вай тахана хуьлуш ма яц и. ЛадугӀуш ву. И ахь 90-е годахь, вай 2000-е годахь, Аслана цхьа вовшахкхетта, цхьа поправка яра ахь, цхьа. А, 2000. Тхом болабелча, тхом болабелча, и ша власть догӀуна. Поправка яц, ас иза дуьйцур ду. Ну, хьалхаваьллачун кара йоьду аьлла. И бен, эццахь цара бен сацам догӀуна, Конституцица бохуш буй вай? Хьалха яздина Конституцица бохуш буй, и цара йина болу эццахь сацам догӀуна? ТӀаккха всё равно иза дийцийра шуна, что просто тӀаккха. ДӀадуьйцуш. Вай Конституци тӀехь билгалдаьккхина, хӀинца аса вукхара, хӀинца аса цӀераш ца йоху, аса вай барт маршалле, цара вай дуьхьал хуьлуш дерг хӀун ду, Конституци тӀехь ши вопрос бен дацара, вице-президент, вице-президент. И шиъ дӀаваьллачул тӀаьхьа вай пачхьалкх полномочеш юхуш ю, дӀайолуш ю. Конституци тӀехь билгалъяьккхина ши даржий бен дац. Амма 94-м году вай хьалхара тӀом болалучу хенахь, и тӀом болабалале вай хьалхарчу парламенто тӀелаьцна закон дара, закон о военном положении, закон об обороне. Оцу закон о военном положении цу тӀехь ввести йина пункт ю цхьаъ: о создании Государственного комитета обороны на период войны как высший орган государственной власти. И там расписано, кто является главой государства, кто у кого какие полномочия. Со и хьалха тӀом баьллачу хенахь дуьйна, да, оцу ГКО декъашхо ву со. Декъашхо лаьттина ву со. ТӀаккха хӀинца юха кхин цхьа хӀума эр ду ас шуьга, хӀинца, на забегая вперёд. Хьалхара вай тӀом боьдуш болуш президент дӀакхелхинчу хенахь, Вай Жохар Дудаев дӀакхелхинчу хенахь, оцу вукхара билгалдаьккхина шайн закон тӀехь, шайн оцу низам тӀехь дуьйцуш ду цара, Ӏабдул-Хьалимин бакъо яцара шен вице-президент хӀоттае а бакъо яцара, тӀаккха вице-президент паччахь хила а бакъо. Иза цхьа а тайпана бух болуш хӀума дац иза. Ас масална дала дош ду шуна хӀинца, Зеламха хаьржина вице-президент вацара. Зеламха 93-м году Джовхарс указом, когда оцу парламенто путч йинчу хенахь, цо уже и парламент распустить йина, уьш распустить аьлча, цара и парламенто декъашхоша вай пачхьалкх бух бохка а боьхкина, бохка гӀоьттина, уьш юьстах болчу хенахь, хӀара депутат волу, он его назначил вице-президентом. Но Джовхар дӀакхелхинчул тӀаьхьа вай наравне с Джовхарца кхо кандидатура рассматривать йиниг на главу государства. Зеламха Яндарбиев как вице-президент, Аслан Масхадов, начальник главного штаба, и председатель парламента, оцу кхойтта депутат парламент ву аьлла, висина лелаш вай, Идигов Ахьяд. Идигов. Болх беш комитет яра, хӀара? Болх беш государственный орган, Государственный комитет обороны яра во главе с Джохаром. Со оцу юкъахь декъашхо хилла ву, Зеламха ву цуьнан декъашхо, хӀара Ахьяд Идигов ву оцуьнан декъашхо, Эльза Шарипова ю, ну, бархӀ-исс стаг вара оцу юкъахь. А вай и дӀакхелхинчу хенахь, и оцу гуламехь, цига вай кхин а тӀекхайкхара, вай тӀемалой а кхайкхара, церан эмирш а кхайкхара, баьччанаш а кхайкхара, хӀара Балал, как командующий третьим сектором, оцу юкъахь дакъа лаьцна ву вай Зеламха хоржучу хенахь, президент хоржуш цунна дарж дуй, оцунна тӀехь и вай билгалвоккхучу. Цундела вай и бух хӀинца 2000 году диниг, 99-й, 2000-й, вай парламенто, президенто цхьаьний бина сацам бу о создании Государственного комитета обороны, потому что ахь военное положение вести ма йиннехь, хьо президент хиларе терра, хьо обязан ву и структура кхолла вай пачхьалкхан низамехь. ТӀаккха парламенто тӀечӀагӀдина и хӀетахь хилла сацам. И вот с этого момента парламент перестаёт выполнять свою законотворческие функции. Вся власть переходит. В Конституции у нас нету главы государства, хӀокху Конституции тӀехь у нас есть парламент и президент. Иштта лаьтташ ду-кх вайца. А тӀом болабелча, автоматом, в соответствии с этим законом, президент становится главой государства. Вся власть переходит в руки вот этого. И он становится автоматически председателем Государственного комитета обороны. Цундела цхьана агӀора, цхьана хьаьркахь противоречие яц, Асланца динчунна яц, Джовхарца динчунна яц. Это вай пачхьалкхан низамаш ду-кх уьш. А и опубликовать йина хилла и цу хенахь? Ой, я де, деши вай тахана Чечен прессехь ма ду. ХӀинца хӀокху вай мел дийцина долу указ дуй, указ де, постановление парламента е, и дерриге вай архивехь, вай пачхьалкхан бух хиларе дерриге ду иза. Цхьадерш вайгахь ду уьш. А Ӏабдул-Хьалим волчу хенахь дина долу законаш, принимать дина долу указаш, уьш кхечу меттехь, уьш соьгахь дац. Но уьш вайна хьаьнгахь ду хаьа-кх вайна, иза Дала мукъалахь, иншааллахӀ, уьш цхьа кхерам боцчу нехан карахь ду аьлла, тешна а ду-кх вай, Дала мукъалахь. Ваьлла, аша хаттар. Оцу Конституци тӀехь яздина ма дуй цига, кандидаты, выдвигающие в президенты Чеченской Республики, Чеченской Республики, а Я, я. Ичкерия потом была, имеют право себе вице-президента подобрать кандидата вице-президента. Да. Раз, если он имеет право, у тебя вице-президент, положение яздина ма яц. Вот ас хӀинца дуьйцу. А? Так, вот президент, масала, да, кхара, Джамбулат, кхара дуьйцу, да, министр, вот он могу идти, Ӏабдул-Хьалим вала, Масхадов вала, шен президент, вице-президент, ву хаьржина хилча, и дӀаваккха бакъо ю цунна, цо валош ма ву. Ва, ва, абсолютно. Йо, цо кхиниг шен хӀотто йиш йолуш ву иза. Ва. Он имеет право на это. А мел дац, да, цуьнан бакъо ю, иза заложить йина бух бу иза. Да, ша харжам йоьдуш, ша вига йиш ю цунна, шен царна цхьаъ. А вуьшта основной законаш, устагӀ да, и шайла бакъо а ма бахара. Парламент карахь ю-кх цига дукха, ну, президент. ТӀом баллалц йолчу хенахь ю. ТӀом баллалц. ГКО кхоллалц. Да, да. ТӀом белла ГКО хуьлуча законодательный и уже всё, всё переходит именно туда. Президент. Да. Исполнительный законодательный. Исполнительный законодательный власть. Да. Да, да. Вот так, автоматически, что там Конституцию изучать не на вас. Хьо, союз, да, вот она ешна ас, тӀом боьдуш, да, ешна ас. ХӀинца валлахӀи-биллахӀи, хьо дӀавоьдуш дӀа, хьажа ма веза тхуна дера. Именно цара дийр долуш, оцу долуш аьлла, ешна къаьстина дӀа, сан чекхъяьккхина къаьстина дӀа. ХӀинца хьо. ХӀунда аьлча со дуккха а оцу юкъе дӀаваьлла дӀа. ВаллахӀи, ма хьийзор кхаьрса дӀа. Цхьа хӀума хӀотта, хӀара дӀа, дӀа аьлла, ма деза ду аьлла. Цундела именно цул тӀаьхьа ас охьайоьшуш хилла, ас бохучу хенахь оцу задать, оцу хаттарна, 2002-чу хенахь хиллачу хӀуманна дуьхьа, цуьнан бакъо яц боху, вице-президент харжа а бакъо яц, церан дуьхьа, цу хенахь дуьйна дуьхьа нарушать еш хьаяхь хилла боху цара ерриге. Боху цара, вай пачхьалкх яц боху цара. ТӀаккха иза церан, иза дуйла хезаш хууш хилча, хӀунда дуьйцу техьа аьлла, ас хаттар ду ас дерриг. ХӀунда дуьйцу техьа цара? Иза аса действительно, собар, не, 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 собар. Оццул соьга сайн общий докладехь жоп далийтийша. Ас гечдина долчу хӀуманна тӀехь дац, аса хӀинца и шун мел долуш долу хаттар дуй, вай цхьаъ Дала мукъ лахь, и бух дуьтуш кхузара дӀасакъаьстар дац шуна, иншааллахӀ. Дала. Ну, просто вай цхьа вешан белхан тӀехь дӀадахча, иза гӀоле хетар. Отдельно департамент дӀа а яьлла, болх беш бацарна, гал хӀунда яьлла, хьан тӀехь хӀунда дӀавелира? Иза аса основной, иза аса основной доклад билгало. Я соьга доклад яйта, я шайн болх дӀа. По регламенту сейчас. Со ваьлла, хаттарш кхин дуй? Кхин хаттарш ду, цхьана Ӏелин хаттарш. Совет старейшин Европы, цуьнан цӀарах хьавайтина, зе, дакуда Ахьмадас поручение елла, хьавайтина дан, тера заявление било йолу, цо цу хьолахь, цу юкъахь долуш хӀума, цо доклад йира хьуна. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Алхьамдулиллахи раббил аламин. Къинхетам болчу АллахӀ Далла хастам бу вай бусулбанаш кхолларна. Суна ала луур дара, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла, шаьш иман дина балахь, шайн баккхий нах лоьраелаш аьлла. Юха а пайхамара аьлла, Делан салам хуьлда цунна, вайх вац аьлла, баккхий нах ца лоруш верг. Юха а аьлла пайхамара, вайх вац вай кегийчеран къинхетам ца беш верг. ХӀунда аьлча тӀехьа оцу баккхийчарна бала а кхаьчна кегийчарна тӀехь дона дуй, гӀайгӀа бар, царна хьекъал кховдор, церан тӀехь декхар ду. Хийла жималлехь ша харц хиллехь а воккха ма хиллинехь. Оцу воккхачо боху ша ца дарна дохко а волу и дона. Эцу Ӏаш волу тхан вешан Балаудин хаьа-кх. Оцу тхан нанас аьлларг дарий, йоккха юкъара цхьана дийнахь школе яхана а яц дарий. Цо аьлларг оха ца дича, нийса 10 шо далий, коьрта хӀума кхаьчна Делан да хьажахь аьлла дуй. Эццал хӀунда аьлча шен воккхаллица Дала хьадоьлла хьекъал Дала пайхамарга, пайхамаралла ца дина Делан салам хуьлда, шовшал ихваллалц дарий. Боккъал болу Ӏелам нах цхьа фатва лаьцна дуй, дин хазаллий дикалла дийцар тӀера совбевлла, къамел дуьйцуш ма бац, шовшал ихбовллалц дарий. ШариӀат хьукмаш тӀехь дарий, ларлаш, хӀунда аьлча баккхийчаьрга бира кховдош. ХӀинца хӀун ала ваьлла хьуна аьлча тӀехьа, тӀаккха вай къоман юкъахь и баккхий нах лерар а дона, иза шен бусулба динехь бух тӀера хьаэцна дона, тӀаккха оцу баккхийчу наха дона, кегийчарна тӀехь дола дар бух тӀера хьаэцна дона. Иштта эцу кхетамаца дона, тахана вайна тӀехь доккха жоьпалла долу дела, тӀаккха хӀинцачул а ворхӀ шо хьалха Бельгехь дона, тӀаккха вай кхузахь тхан билгал ма-дарра дона, 250 векал волуш цигахь баккхий нах кхеташо хаьржира. Мехкан кхел эр ду-кх вай цунах дона. ТӀаккха шуна юха а дона, оцу баккхий наха аьллачул тӀаьхьа, вай муьлхха заманахь дехаш дона аьллачул тӀаьхьа, тӀаккха адам динах дона, дӀатовжарехьа, уггар хьалха хӀун дона, адамийн гӀиллакхаш дӀадалар ду дуй. ГӀиллакх дӀадаьллий хаа мегар ду шуна боху, аша нагахь санна нехан сий дайа шу буьйлабелча дуй, нехан сий дайа. Адамийн сий тӀе кхийда дуьйладеллачу хенахь дона, тӀаккха баккхий нехан сий дона, пайхамара аьлла дош дагадийр кхуьйцу вай Делан салам хуьлда цунна, тӀаккха церан сий тӀе кхойкуш волу стаг баккхий нах ца лоручех ву и дона. И баккхий нах муха боху аьлча тӀаьхьа, со дона жимачохь дийна цхьа баккхий нахана юкъахь хьалакхиъна со дона дуй. Даима цаьрца гергарло а долуш дона. ХӀинца цаьрца цхьаьна белхаш а бина вай даимана а дона. ВаллахӀи, ас цхьана стагана таба ма ца боху, сайна хетарг боху. Сайна ца хетарг эр долуш вац со, цхьанна а дезахь, ца дезахь иза. Сайна а хеташ дац. Цхьа дерриг хӀунда аьлча тӀаьхьа мунафикъийн сифат ду, хьайна ца хетарг дона дуй, цхьана томмано дийцар. ТӀаккха дона, хьан хетахь, дагахь дерг боху вай, дарий. Тахана дона баккхийчу нехан кхеташонна юкъахь дона, тӀаккха хьуьлла Франци Ӏаш волуш ву Ӏабдурахьман. Тахана чӀогӀа самукъа лолахь со хӀокху чохь болу кегий нах, вай лелош долу гӀиллакх гинчул тӀаьхьа, дарий. ВаллахӀи, со велла дӀаваллалц дона, вай хьаоьцуш дона, вай хаза масал ма ду и дона. Иштта дона, цхьа хьошалгӀа кхайкхина дона, тхо цхьа Франци даханчу хенахь, шина дийнахь буса, арахь буьйсанаш йолуш тхо лерам беш дона, дий, кегий нах леттира, хьажал хьан. Муха бу нохчийн къоман кегий нах, вай деш, Делан деш вай дийр. Оцу царна вай гӀо муха дийр дац тахана, махках а бой лелаш бу уьш тахана дуй. Бала белла вай хийла кегий нах, со хӀун ала ваьллачу хӀун тӀехь. И Францера Ӏабдрахьман хӀун стаг ву вовзачарна вовза ду хьуна, тӀаккха ду хьуна, тӀаккха Тарамов Майрбек вовзачарна вовза, суна дуккха нийса Майрбек вовза суна, Ӏилманца а волуш, хьекъал а долуш, кхетам а болуш ду хьуна дуй. ТӀаккха дин Ӏамо ка ца яьлла-кх вай, совет Ӏедалехь дин Ӏамадайча ма дацара ду хьуна дуй. ТӀаккха ду хьуна, оцу кхетачун юкъахь болуш болу нах ду хьуна, ахь милла хьаваьккхинчул тӀаьхьа ду хьуна, хаза кхетам а болуш, хаза доьналла а долуш ду хьуна, хьекъал а долуш ду хьуна, тӀаккха яхь йолуш ду хьуна дуй. Шен къоман кхоччуш бала кхочуш волу стаг къоман меха ву аьлла дарий? Къоман меха нах хета цо, масала, Висита хьалаьцча Эвтарара кхетий хьо ду хьуна, Висита суна гуш хенахь жима стаг вара, тахана кхин нехан санна къанвелла стаг ву дуй. Ткъа Висита а ву аьлча, вай буьйш болу баккхий нах ду хьуна, базаршкахь йохкар-эцар тӀехь къанбелла нах бац уьш. Денилбек ду хьуна, кхетий хьо ду хьуна дуй, тӀаккха ду хьуна, Францехь Ӏаш волуш ву, шен виъ кӀант дӀавелла ду хьуна дуй, тахана ду хьуна, вай ду хьуна, виъ а кхетий хьо, цхьаъ а кхетий хьо, чуьра дуй, шайн кӀентий дӀа а белла, тахана шеко кхоллалуш замангахь дуй вай, шен чохь болу доьзалшна маршо некъа тӀехь дӀа а кхелхина болуш болу бу вай буьйш болу баккхий нах дарий? Уьш шеконгахь нах бац уьш. Уьш хуьлу шайн махкахь ду хьуна, тӀаккха и цӀахь волуш волу ду хьуна, ша хеста а ваша Ӏийчарна кхетий хьо, атта Ӏийр болуш нах бара. ТӀаккха ду хьуна, шайн сил дукха беза махках а бой лелаш баккхий нах. И баккхий нах бу аьлла бахара ас, оцу вай ду хьуна, кхеташонан юкъахь дакъалоцуш ду хьуна, и Дугадаев Ахьмад кхетий хьо ду хьуна, цуьнца хийла дагардуьйцучу хенахь бӀаьргах хи даьккхина суна цо кхетий хьо ду хьуна. ТӀаккха кегийчу дийнацахь школашкахь ду хьуна дуй, берашна хьоьхуш ду хьуна дуй, тӀаккха ду хьуна, белхашкахь, некъашкахь бехке нах бу уьш. Иштта церан цӀарах вистхилар ду тахана ду хьуна, соьга кховдийнарг. Суна йоккха сийлалла ю ду хьуна, баккхийчу нехан цӀарах ду хьуна вистхилар. Тахана ду хьуна, окху Европехь болуш болу ду хьуна, тӀаккха ду хьуна, дукха нах ду хьуна, тхоьца зӀенехь а хуьлу ду хьуна, цара ду хьуна, нохчийн къоман Ӏадатах лаьцна, гӀиллакхах лаьцна, оьздангаллах лаьцна ду хьуна дуй, тӀаккха кхуза кхуьуш болу кегийрхошна ду хьуна дуй, и вай къоманах уьш ца хаийта хьажа, даима а цаьрца къахьоьгуш дахкар шу тхо Дала мукъалахь, кхел ду хьуна, ницкъ кхочу агӀор ду хьуна. Тахана вай дуьйцуш дерг ду хьуна, уггар лекхарчех ду хьуна, хӀунда ду хьуна аьлча тӀехьа, тахана вай дуьйцуш дерг къоман хӀусам ярий? И къоман хӀусам ду хьуна дуй, меттахӀотто арадевлла ду вай ду хьуна. И къоман хӀусам вай долахь хилар кхетий хьо ду хьуна, тӀелаьцна ду, Ӏелаш долу документ дарий? И вай хӀусам ю аьлла, Нохчийчоь, нохчийн къоман хӀусам ю аьлла дарий? И хӀусам хьалаьцна, мостагӀчо дӀалаьцнарий хӀусам ду хьуна, тӀаккха и хӀусам вай маьрша яккха вайна аьтто баьллачу хенахь, и хӀусам вай маьрша яьккхина ду хьуна, и вай хилар тӀелаьцна конституци вай и паспорт ду. ХӀора стеган а шен паспорт ду, оцу вай къоман пачхьалкх и къоман хӀусам ю иза, цуьнан а шен ду хьуна пачхьалкх ю ду хьуна дуй. ТӀаккха паспорт ду, тахана со хӀун ала ваьлла аьлча тӀехьа, баккхийнех кхеташонехь ду хьуна, оха ду хьуна дагадовларш ду хӀора баттахь ду хьуна дуй. Лазаме долу хаттар юкъа а дуьллу, цу тӀехь ойла а ян ду хьуна дуй, деша а доьшу, яз а ян ду хьуна, тӀекхиа а гӀерта ду хьуна дуй. ТӀаккха бусалба нах хиларца а тхаьш, нохчий хиларца а ду хьуна. ТӀаккха цунах ду хьуна, тахана вайн коьрта хезаш дерг хӀун ду хьуна аьлча тӀехьа, ши хӀума ду вайн коьрта хезаш дерг ду хьуна дуй. Тахана ду хьуна, и пачхьалкхе ду хьуна, шен ду хьуна, бакъонца ду хьуна дуй, хийла къонах вала а лаш ду хьуна дуй. Дагадайтал, вай конституци пачхьалкхе вай кхуллина кхо шо кхачар даккхийдеш ма дара вай, дарий? Кхо шо кхачар, кхо шо хьалакхечи кхо шо. Тахана вай пачхьалкхе ду хьуна, 30 шо хьалаюзна вай тахана ду хьуна дуй. Хийла кӀант, хийла къонах ду хьуна, и хӀусам вай хилар дуй, а? Эс тӀе юха ца бохуш, хийла къонах дӀакхелхина хаьа вайна ду хьуна. Иза лазам бу тахана баккхийчу нахагахь ду хьуна дуй. Тахана вайна лууш дерг хӀун ду хьуна аьлча тӀехь ду хьуна, баккхийчу нахана церан цӀарах къамел деш ду вай. Вай ду хьуна, дуьне мел ду даьржина къам мах юхадерзийла лаьа вайна ду хьуна. Оцу вай махкахь дай долуш ду хьуна, эцу махкахь ду хьуна, къоман ду хьуна дуй, вай къам нехан къамал оьшу къам дац ду хьуна дуй. Вай гӀо вуьшта дика девзаш ду. Бакъ ду кхетий хьо ду хьуна, вай мало яр бахьана долуш, вайн дукха гӀело хилий хаьа вайн дарий. Бан ца беза лерам ду хьуна, бар бахьана долуш, цхьацца бахьанаш цхьаьна, цхьацца болчу нехан дарий. ТӀаккха ду хьуна, вай бина, Елен президент хӀоттийча, цуьнан помощник болх бина ву со ду хьуна дуй, цуьнан накъост хилла ду хьуна. ТӀаккха Госсельрадио ду хьуна, куьйгалхо ву бохуш болх бина ву со ду хьуна дуй. Ас цхьа хӀума эр ду. Оцу цхьана шина стаг оцу телевиденехь болх дӀабаха ца буьйцуш, кӀел витина вара со дарий. Шина стаг дарий, а? ХӀун бахьана дара, дӀа ца ваккхалара, ца ваккхалора, тӀом тӀе дакъа лаьцна цу бохуш, оцу шина стаг кхетий, болх ца байтара со дарий, а? Цхьаъ болх бан хууш бецар ву, цхьаъ дан хууш бецар ву, кхетий, а? И ши стаг бахьана долуш ду хьуна дуй. Цхьаъ сан заместитель вара по производственной части ду хьуна дуй. ТӀаккха хьан дӀавало кхета йохь, суна полностью до документация кечйайта кхета йохь дуна дуй, телевидение меттахӀотто езаш ю, ша кхета йохь, дуй, хьуна тӀехь гараж меттахӀоттий, техника хьая, здание хьая, цуьнан болх бо ас кхета йохь, хьан? Ахь дерриг кечдинчул тӀаьхьа дуна дуй, цуьнан болуш бу дуй, сметный стоимость билгалъяйта, цунна цхьа а ма хаам ца хаьа хир я. Главный инженер ву кхета йохь боху соьга ду, и специалист ву. Ша мел йолуш йолу ду, технически хила езаш йолу агӀо ду, хьан? Кхета йохь. ТӀаккха хьан вайта бала гӀазкхи ша хьаяйта боху дуй. Цо кечдина, и хьаечу охьайилла сан меттиг бац кхета йохь, а? Цу хӀу ала ваьллачул тӀаьхьа дона, иштта кхета йохь дона, вайна дона дуй, тӀаккха и пачхьалкх кхоллар боху, цхьана теган меха дац иза. Берриг а къоман мах бохуш ду, пачхьалкх бохуш долу хӀума дона дуй. Вайна дуккха а гина вайна эшамаш. ТӀаккха дона, сен тӀехь хилла вайн эшамаш аьллачул тӀаьхьа, цхьана стагаца цхьаьна дона кхета йохь дона. Оцу стагаца болу лераме, къомаца болу лераме цхьатера хӀоттабай. Вай пачхьалкх галдаккха дерриг къоман зулам до вай. И салам бац, баккхийчу нехан цӀарах боху вай дуй. Оцу цхьана стагаца лерам бина дерриг къоман гӀуллакх вай эшор бахьана долуш, цундела нах вайн дегабан бина буй хаьа вайн дарий, а? Кхета йохь дона, тӀаккха къоман ду ларо дезаш, цхьана теган хӀума дац ларо дезаш дарий, оцу стага бан беза къомаца цхьаьна лерам. ТӀаккха къоман некъа тӀехь ша ямарта хилчул тӀе шен къоман новкъа яха а деза дуй. Пайхамар хӀун аьлла, Делан салам хуьлда цунна, хьайга Ӏилма долуш ма тӀехь ма ваца аьлла дарий. Даций хьоьга Ӏилма, ма леладе кхета йохь. ХӀунда аьлча ахь зулам дийр ду дона дуй. Со хӀинца хӀун ала вала аьллачул тӀаьхьа, тхоьца баккхий нах аларх дона дуй. Лаккхара Ӏилманаш долуш, кхетам болуш болу нах бу дона дуй. ТӀаккха дона, оха тхаьш дийцарехьа дона, тидаме эцна а ду дона дуй. ТӀаккха тӀом тӀебеначу хенахь тӀамо кхета йохь, президент вен мега, вице-президент вен мега, парламент я дӀаяла мега, правительство дӀаяла мега, амма бакъду, пачхьалкх дӀа ца яьлча дона дуй, тӀаккха дона, комитет государственной обороны хилчул тӀаьхьа, эцу юкъахь вуй хьо къонах депутат, хьан вола, хьан юкъа вола, хӀа? Вуй хьо кхета йохь дона дуй, командующий, хьан юкъа вола кхета йохь, хӀа? Вуй хьекъал долуш ву кхета йохь дона, хьан юкъа вола аьлла дона, тӀаккха эцу юкъе кхета йохь, уьш дӀакхелхахь кхийнаш юкъа бахкор бу, цу Ӏедал бух латтор бу. Иштта йохур волчу хенахь дона, тӀаккха и бух тӀехь дона дуй, вай низам гал ца делара, йохур дӀакхелхинчу хенахь а дона, эцу куьйгалхоша хьан гулбелла, оцу комитет юкъа бохуш болу дарий, ци гулбелла парламент ма яцара, правительство а яцара, комитет государственной обороны яра. Суна хаа ма хаьа, кхин йохур дӀакхелхина суьйре дог йогӀу вайна кхета йохь. Валлахь, биллахь, таллахь, бакъ ма ду ас кхин. Пайхамар дӀакхелхина зама муьйчу хезий вайн, Делан салам хуьлда цунна? Дог доьлхуш, бӀаьрг боьлхуш, бехнера кхета йохь. Со кхоьллина Делах дуй бу ас кхин. Иштта дуй, вехна стаг гиний шуна, оцу хьоле хӀитта, я АллахӀ, хӀун дича балар тӀехь бохуш, а? Оцу балех хьалха дона некъ бар вай, вай хӀуттий, вай хилла йолуш волу комитет дона дуй. ТӀаккха дона, хӀунда аьлча вай тӀебена тӀамо кхета йохь, и хахош, и гӀуллакх вайн тӀе Ӏотталахь аьлла, биллина бух барий дона дуй. Меллаша цхьа а къовсам боцуш дона, Зелимха, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан, хӀокхунах кхета йохь, вай президент кхета йохь, баьрчча хӀара хир ву дона кхета аьлла, цхьа а ма хийцалаш вай дона, тӀаккха толаме а кхечара, тӀаккха вай дона махкахь дона, харжамаш бан безар, ца безар, безар дера харжамаш, хӀунда безар хаьий, конституцехь бе аьлла дера, дарий? Бе аьлли, значит, нийса ду, и къоман дуй, сацам бу иза. Аслан хаьржина дона. Нийса доцург хӀун ду, хаьржинчу муьтӀахь ца хилар, и ду галдаьлларг. Харжар нийса ду, дуй, хаьржиний, кхета йохь. Пайхамар боху, Делан салам хуьлда цунна, дона дуй, мара боцчу тӀе валахь кхета йохь, Ӏаьржа валахь дона дуй, а? Динчу дӀадовла ца баккха, кхин вай муьтӀахь хилча цунна улле накъостал дӀахӀитта дона, Делан салам хуьлда вай пайхамар. ТӀаккха дона, хӀинца хӀун ала вала аьллачул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа Аслан волуш хен и беа, юха и тӀом беари, беанчу хенахь дона, комитет кхета йохь дона, тӀаккха дона, государственной обороны дона, вай йолуш йолу дона. И комитет гособороны йолу. Юьхьа я Мажлис Шура и тӀо цхьа галдолуш хӀума дац, а? ТӀаккха дона, Мажлис Шура Ӏарбой долуш ду-кх. ТӀаккха дона, хӀинца жамаӀат ю иза кхин мажлис кхета йохь, Шура боху дагабовлар ду, а? Ма дарра аьллачул тӀаьхьа дона, Шамилна жамаӀат юкъахь болу нахана кхета йохь, маслаӀатан и тоьхна дара дуй, а? МаслаӀатан хилийта кхета йохь. Комитет кхета йохь дона дуй, тӀаккха и Аслан коьртехь а волуш дона дуй, тӀаккха оборона йолуш яра вай. Цо хӀун ала вала аьллачул тӀаьхьа дона, тӀаккха юха вай ма гурри дона, вай ямарта кхета йохь дона, мостагӀий бу вай чӀогӀа хӀиллинца дона дуй, чӀогӀа болуш дона, цара кхета йохь дона, вай тхан ца дийшчи и, тӀаккха 2007-чу шарахь дона, вайна и каршам хуьлуш, и гӀуллакх тӀедара хаьа вайна дона дуй. ХӀинца хӀун ала дахка аьллачул тӀаьхьа дона, оха тхайн баккхийнех кхетачунгахь дона дуй, тӀаккха и гӀуллакх къобал а дина дона, тахана дона кхета йохь, милла а дӀавалахь дона дуй, вай къоман пачхьалкх бух ладогӀал дона дуй, чир ма вегӀар болчу хенахь вай пачхьалкх охьабина болу бух кхета йохь, ларош кхета йохь, а? И ларош, иштта, и ларош дона дуй, и Дала декъала вай, вай заманга Ӏабдрахьман ма гира вай, гирий? Ӏабдрахьман лелаш вай дуьнен чохь дацара, делахь вай дуьнен чу а делла, вайна хьан гира-кх? Оцу Ӏабдурахьман, хӀа, оха Ильяс паччахь бух бара хьакховдадехьара, доккха совгӀат дара-кх вайн, дарий иза? Дера дара кхетий, хӀа? Дукха доккха совгӀат дуй, цу хенахь Ильяс дуй паччахь, тӀаккха дона. Иштта кхетий, делахь а вайна дона, тахана хаза масал ду вайна. Оха тхайша баккхийчу кхеташонгахь дона, хаа хууш дона дуй, лунет хӀун ю къа, Ӏилма а долуш кхетий дона. Паччахь хӀун ю хууш, паччахь а эша, къоман маршо а эша нах хиларца дона, тӀаккха къобалдина, чӀагӀдина ду государственный комитет дона деоккупации аьлла кхетий, хӀунда аьлча мохк маьрша баккхар дона дуй, тахана дона, тӀаккха и цхьаъ шалхо кхетий дона, уггар лакхара дона вай къоман кхетий, хӀунда аьлча тӀехь дона, делахь суна оцу юкъахь хила ма лиара, аьлла, оцу юкъахь хила хьакъ долуш болу нах кхетий, ас суна хьакъ дерг ву ца баха кхетий, хьа? Бакъду, со юкъахь хилча новкъа кхетта оцу вац со дона дуй. ХӀунда аьлча тӀехь дона, со валлалц кхетий дона, вай вежарий дӀа а кхелхина некъ кхетий, маршонна кхачо, Ӏалашо йолу дела. ТӀаккха дона, эцна дона дуй, вай йолуш йолчу дона дуй, уггар лакхара кхетий, даржехь йолуш йолу дона дуй, тӀаккха оцу комитето дона, цо тӀедиллина декхар хила дезаш ду правительство. Алхьамдулиллахь, вай тахана пачхьалкх оцу низам бух тӀехь кхоллаелла ю вай дона, и комитет обороны дона дуй, тӀаккха эцу бух тӀехь вай дӀахӀоьттина лаьцна правительство ю вай тахана. Вай хьекъалца дона, баккхийнех кхечо хьекъалца дона, вай мохк хьалаьцна Ӏедал дӀа ца даккхаделла. Вай Ӏедал долуш ду тахана дона дуй. Ӏедал карахь дарж ду дац боху. Дарж дац, но жоьпалла ду чӀогӀа долуш, дарий? Жоьпалла дац хьалхалерчарна тӀехь санна. ХӀунда аьлча хӀара ах къам махка юхадерзо дезаш ду вай, дарий? ТӀаьхье, нисса цхьа ши да дӀаиккхинчул тӀаьхьа, баккхийчарна дика хаьа аса, воккхачу хьекъал дика хьаделла. ТӀаьхьа тӀекхуьйхо, тӀаьхье моттах хеди, гӀиллакхах хеди, динах хеди, кхин дӀаийна дӀа дуй. Инзаре зулам до вай тӀаккха вай дона дуй. Вай мостагӀаш цкъа а ца динчу зулам хуьлу вай. Цундела дона, хӀинца оха хӀун боху хьуна аьлча, баккхийчех кхетачун цӀарах боху вай дона дуй. ТӀаккха дона, тахана Жовхар президент варчу хенахь, АллахӀ Дала гӀазот къобалдойла цуьнан. Эцу президента кхетий дона, ша дӀаболийна болу некъ мича кхачо гӀерташ некъ дуй, а? Эцу некъа тӀехь кхетий, дагавалар хила деза, а? Дагавалар. Дагаваьлча Ӏовдал нах бохург дан ца деза, а? Муфтият чохь дона дуй, шина шарахь, кхаа шарахь герга болх бина ас. Оцу махкахь дона, суна гуча а бойла кхин, цхьаберш шаьш шуьга хьадийцина а бара кхетий дона, а? Гуча а бойла кхин, агенташ бара цу чохь дона, ФСБ-н белхаш бина дона дуй. КГБ-н белхаш бина дона дуй. ТӀаккха дона, шуна дагадогӀуш хир ду аса кхетий дона. Иштта Жовхарца хьанна дагаваларехь вовшах туьйхира уьш дарий? Вовшах туьйхучу хенахь дона, тӀаккха, мехкахой кхетий аьлла, иштта шу дагавала дагахь ву ша кхетий, ша дона дуй, шен Росси йовза, тӀаккха цигахь долу хьал довза шена, тӀаккха дона, вайга тахана аьлла, цхьа кехаташ подписаться дахь аьлла, договор дарий? Иштта дагавалар дуй. Хьажал, эццехь хьаллилхина, и дукхах бу агенташ кхетий, а? Жовхар! Тхо кхералург долуш дац хьуна, боху, мохь юхуш хетий. Хьажал, иза хьекъале решени яц. Хаза нехан санна терзан тӀехь оза дезаш вопрос дара цу дуй, юкъана дарий, а? Хетий хьо. Муха дика хир дара тӀехь? Муха хаза хир дара тӀехь? ХӀун дича бахара тӀехь бохуш? Оха Ӏазанаш царна кема дайта дац, Ӏазано кема чу дайта дац кхетий дона. Тем более, уьш юьйцуш, уьш дукхахберш агенташ вай хууш дара кхетий хьо. ТӀаккха дона, ас боху, дагавалар дика ду, кхетий хьо. Хьалхаваьллачо шен некъ барий? Жовхар къонах варий хаьа вайн кхетий хьо. Вай хьавалора махка дона, и дӀадела. Тахана кхетий хьо, дӀадаьлларг вай истори ю, ну, цу масал дис деза. Аслан, Умет Ӏаш вай дона, накъост ву, Ахьмад. Баккхийчех цӀарах, Ахьмад, хьоьга дӀабоху, оха. И ала кхетий хьо, сан бакъо яла дела боху ас. Шу карахь программа хила еза правительстве, а? Кино. Шайн ницкъ ца кхочу Дала вай тӀедиллина дац. Тахана шайн болу ницкъ царний, кхетий хьо дона дуй, тӀаккха дона, баккхийчу наха боху, шуьга дона кхетий хьо, арахьара политика а лелае. Нохчийн къам бехдан гӀерташ кхетий хьо, нохчийн къоман тӀе ямартло лелош, Франция хилийла-кх, Италия хилийла-кх, бен дӀа а яц кхетий хьо, нохчийн къам защищать де дона дуй, а? Тахана вай иштта ницкъ кхочург ду вай дуьйцуш дерг дарий, тӀаккха дона, вайна кхетий хьо дона, кханенан ойла еш кхетий хьо дона, ницкъ кхочучу агӀор тахана даржехь ю цхьайолу партеш оха Европехь, вуьш даржехь боцуш бу. Даржехь болчаьрца вай ницкъ ца кхачахь, массаьрца гергарло тасалой аьтту болчу агӀор. ТӀаккха баккхийчех цӀарах боху юха, юха а вайна тахана, оцу вай махкахь цхьа а завод яц, цхьа а фабрика яц, ялар тӀе дона дуй, лор а вац. И лоьраш кхузахь кхиош бу Делан къинхетаме, инженераш кхиош бу Делан къинхетамца дона. ШолгӀа кхетий хьо дона, Шуна дона дуй, оьшуш долу дона, баккхийчу нахагахь долуш долу, тхоьгара кхин накъосталла хир ду кхетий дона. ТӀаккха тхо дона, шу гӀуллакх дӀагӀойла луучех ду, тхешан доӀанца а кхетий дона, тхешан ойланца а дона дуй, тӀаккха дона, кхидӀа хӀун ала лаьа суна, ала тхайн цӀарах дона дуй, тӀаккха дона. Шаьш а дона дуй, оха дӀо дехьа-сехьа кхетий дона, шайна хетарг дуьйцуш кхетий, къамелаш болу наха, дийцитахь цаьрга къамел кхетий дона дуй. Цара дийцичул тӀаьхьа хила ца деза кхетий, шаьш хьалаьцна некъа тӀехь хила деза вай шу къахьегар. Оцу АллахӀ Дала оцу некъаца дӀадаха дона шуна гӀо дайла, тӀаккха дона, тӀаккха вай кхин цхьа кхин а боху баккхийчу нехан цӀарах, шу массаьрга а дона дуй, цу тӀехь самавайта а баха. Тахана хьан дерзал дукхох верш ша верг интернет чу хьовса хьовсий. ТӀаккха хаза блогер болх бан хууш, и тайпана кхетам болуш Ӏарби. Иштта тайпана дуй, жима стаг хуьлу, хуьлу, масала. Вай цхьаьна ле ца баха. Тхо цу тӀехь само еш ду, ладугӀуш ду. И тайпана кхетий тахана. Хьенех хӀун бахара кхетий дона. Муьлххачу хенахь, зӀенехь дуй. И Ӏаш волу Ӏалим-Паша вице-премьер кхетий дона. ТӀаккха дона, вай тахана правозащитник волчу, вице-премьер волчу Ибрагим Сайд-Эми ву. Хаза нехан санна вай дипломат долуш дона дуй, нийса иностранный дел кхетий, Саева ю кхетий, а? Цаьрца зӀенехь болуш дона дуй, вай политика дӀакхехьа хаамийн гӀирсашкахь болх буй, и болх тобале а хтон, правительствон тобале, и вот и тайпана болх бий болчу накъостий хуьлу леара вайн, дарий. Дела реза хуьлда шуна ладогӀарна дона. Шуьга хаттар дала, хаттар жоп лур ду ас.